Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no los kuj npaj tau Vaj Lwm Xeeb nyob li ntu ntawm no kuj yog ntu 14 kiag lawm thiab. Yuav muab coj los piav tham txuas ntxiv ntu 13 uas peb twb tau muab piav los tso tseg ntawd lawm. Sawv ntxov tsees lub hnub tshwm plaws nyob rau puag tim npoo ntuj, nyob rau ntawm ib lub vaj loog loj loj dav dav, muaj tub rog ces sawv ua phiaj viav mus rau puag tim ub, dav thaj tsam li ob peb puas mev. Txhua txhua tus txiv huab tais nyob rau txhua txhua lub nroog, lawv txawm tuaj koom txoj kev sib tw nyob rau zaum no ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog. Sawv ntxov tsees os, tav thaj tsam li 7 moos mus rau 8 moos no, neeg sawv daws ces txawm tuaj sawv ua phiaj viav nyob rau ntawm ob sab. Nyob li ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob thiab ob tug thawj tub rog uas loj nyob rau ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob ib sab, nyob rau saum ib lub tsev uas siab zog lub sam phiaj ntawd. Ho cov tub rog me, txiv huab tais Vaj Hmoob cov tub rog txawm sawv ua phiaj viav nyob rau nram qab. Lawv mam mab mam hu ib tug txiv huab tais nyob rau ib lub nroog tuaj, nws tus tub rog uas tshaj lij tshaj plaws uas nws xaiv tuaj, tuaj sib ntaus nyob rau saum sam phiaj. Yog hais tias leej twg tus yeej lawm, ces tos sib ntaus pais ntxiv, ho yog hais tias leej twg tus tais lawm, ces txhais tau hais tias nws lub vaj loog poob lawm. Txiv huab tais Vaj Hmoob ob tug thawj tub rog maj mam nyeem npe cov txiv huab tais me nyob rau txhua txhua lub nroog tuaj. Maj mam nyeem hais tias lub vaj loog no tawm los sib ntaus, yog hais tias yeej, ces yuav tau ntaus mus ntxiv, ho yog hais tias tais lawm, ces txhais tau hais tias lub vaj loog ntawd poob lawm. Txawm hais hais los txog ntua rau khub thib tsib, ces txawm txog rau ntawm txiv huab tais Thoj Lwm lub vaj loog, ces Vaj Lis Xeeb thiaj li tawm mus sib ntaus. Lub sij hawm thaum Vaj Lis Xeeb nce mus nyob rau saum sam phiaj kiag xwb, txiv huab tais Vaj Hmoob pom dheev, ua rau txiv huab tais Vaj Hmoob txawm ceeb plhaw thiab nws txawm ntsia nruj nruj. Nws txawm xav rau hauv nws lub siab hais tias, cas tus tub hluas no khwv leej twg luaj li, khwv zoo nkaus nws twb yuav paub tus tub hluas no, zoo nkaus nws ib tug phooj ywg uas yav tag dhau los uas ib txwm qhia txuj ci rau nws. Nws txawm xav li no tab sis nws yeej xav tsis tawm li. Txiv huab tais Vaj Hmoob txawm ntsia, muaj ib tug txiv huab tais tus tub rog nyob rau ib lub vaj loog txawm tawm los nrog Vaj Lis Xeeb sib ntaus. Tus txiv huab tais no ntsia Vaj Lis Xeeb ntaus cas ntaus thooj li tus txiv huab tais no cov txuj ci thiab. Vaj Lis Xeeb thaum Vaj Lis Xeeb ntaus no ces yog Vaj Lis Xeeb ntaus cov txuj ci uas Vaj Lis Xeeb tus txiv qhuav qhia rau Vaj Lis Xeeb, ces thiaj li thooj li tus txiv huab tais Vaj Hmoob no cov txuj ci thiab. Ces tus txiv huab tais Vaj Hmoob no txawm ntsia nruj zus nruj zus nruj zus nruj zus ib pliag, tus tub rog los ntaus nrog Vaj Lis Xeeb ntawd, nws tib ncawg tuaj Vaj Lis Xeeb tib thaiv loo hauv, nws thim hlo mus deb li ob dag tom ntej, ua cas nws txawm txheem khawv koob rau nws lub nrig. Vaj Lis Xeeb paub hais tias nws yuav ntaus nrig muaj zog, Vaj Lis Xeeb thiaj li txheev tsuag tsuag khawv koob rau Vaj Lis Xeeb sab tes. Tus ntawd tib ntaus tuaj, Vaj Lis Xeeb tib cev tes mus cuab nrov plhaug no, tus ntawd thim thim Vaj Lis Xeeb tseem de nkaus xwb. Thaum no txiv huab tais Vaj Hmoob pom kiag Vaj Lis Xeeb sab tes txaij vog, tab sis cov neeg nyob rau ntawm tej ces lawv tsis pom, vim rau qhov hais tias lawv tsuas ntsia raws lom zem xwb, ho txiv huab tais Vaj Hmoob thiab nws ob tug tub rog nyob rau saum lub tsev lawj saum no ntsia, ces lawv thiaj li pom hais tias Vaj Lis Xeeb sab tes zoo li cas. Vaj Lis Xeeb sab tes tuaj plaub ces nws mam rov qab nkaum zus nkaum zus nkaum zus ua rau tus tub rog ntawd nws thim thim nws vau hlo, nws rov qab sawv tsees los, nws los nrog Vaj Lis Xeeb ntaus ob peb teg ob peb teg, ib pliag xwb nws sab tes tsis muaj zog lawm, nws cia li tais Vaj Lis Xeeb. Thaum no haj yam ua rau tus txiv huab tais Vaj Hmoob nws ntseeg hais tias Vaj Lis Xeeb yuav tsum yog nws ib tug zoo phooj ywg, nws qhia txuj qhia ci rau lawm xwb. Txiv huab tais Vaj Hmoob txawm xav twj ywm no rau hauv nws lub nruab siab, thiab txiv huab tais Vaj Hmoob saib mus saib los txiv huab tais Vaj Hmoob mam li nco qab hais tias Vaj Lis Xeeb lub ntsej muag cas ho khwv khwv txiv huab tais Nyiaj Vaj lub ntsej muag, tiam sis txiv huab tais Nyiaj Vaj nws twb ploj mus tau 10 tawm lub xyoo no lawm. Ua cas hnub no ho rov qab pom tshwm ib tug tub hluas lub ntsej muag tooj thooj, txiv huab tais Nyiaj Vaj lub ntsej muag. Es tus no xyov yog txiv huab tais Nyiaj Vaj tus tub los tsis yog? Txiv huab tais Vaj Hmoob txawm xav twj ywm li no rau hauv nws lub siab. Ces txawm los txog rau tag kis, Vaj Lis Xeeb lawv rov qab sib tw nyob rau zaum ob. Txiv huab tais Vaj Hmoob ces txawm saib Vaj Lis Xeeb nruj zuj zus nruj zuj zus, los txog rau thaum Vaj Lis Xeeb nce mus nyob rau saum sam phiaj kiag, uas zaum no yog leej twg yeej ces yuav tau los nyob rau ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob ib sab. Vaj Lis Xeeb thiaj li nce mus nyob rau saum sam phiaj kiag, taws ib tug tub hluas. Nyob tej zaum muaj hnub nyoog zog Vaj Lis Xeeb, muaj hnub nyoog thaj tsam li 22 xyoos, ho Vaj Lis Xeeb muaj hnub nyoog yog 20 xyoo xwb. Txawm tawm los txog nrog Vaj Lis Xeeb sib ntaus tes ntaus taw rau ub rau no, nkawd tes taw los yeej hnyav ib yam nkaus, yeej muaj txuj ib yam nkaus. Koj ntaus tuaj los kuv yeej thaiv tau, kuv ntaus tuaj los koj yeej mem dhau. Nkawd txawm nyias ntaus nyias tes nyias ntaus nyias taw ib pliag, Vaj Lis Xeeb txawm tib nrig rau tus tub rog uas nrog Vaj Lis Xeeb sib ntaus no. Nws kuj tib nrig tuaj thiab teb rau nws tim thim, Vaj Lis Xeeb tim thim. Nyias txawm los txheev nyias khawv koob. Nkawd rov qab los npuaj kiag nkawd ob lub xib teg los ua ke. Vaj Lis Xeeb tib npuaj, txiv huab tais Vaj Hmoob nyob saum tsev ntsia pom sab tes txaij vog. Tus tub rog uas nrog Vaj Lis Xeeb sib ntaus ntawd, nws sab tes los kuj dawb paug tuaj tuaj ib co plaub thiab. Nws sab tes ces yog sab tes hma, ho Vaj Lis Xeeb sab tes ces yog sab tes tsov. Nyias rov qab thim nyias lawm. Thaum no ua rau txiv huab tais txawm pom tau hais tias txuj ci khawv koob tsov ces tsuas yog txiv huab tais Nyiaj Vaj thiab txiv huab tais Nyiaj Vaj tus phooj ywg uas lub npe hu Nyiaj Lauj, nkawd ob leeg thiab tus txiv huab tais Vaj Hmoob no thiab nws ib tug phooj ywg, lawv plaub leeg thiaj li txawj xwb. Vaj Lis Xeeb yuav tsum yog lawv peb tug ntawm no ib tug txheeb ib tug ze lossis yuav tsum yog txiv huab tais Nyiaj Vaj tus tub, vim rau qhov tias Vaj Lis Xeeb lub ntsej muag khwv khwv txiv huab tais Nyiaj Vaj li. Txiv huab tais txawm saib Vaj Lis Xeeb nruj zuj zus, ib pliag ntshis xwb nkawd nrug zog deb thaj tsam li peb daj ntawd. Tus tub rog uas nrog Vaj Lis Xeeb sib ntaus ntawd, nws txawm txheev tsuag tsuag txuj ci khawv koob, yees ntshis ua tau ib tug hma luaj nkaus li tus txiv nees. Vaj Lis Xeeb nws mam li txheev tsuag tsuag khawv koob, txheev tsuag tsuag khawv koob, yees ntshis ua tau ib tug tsov tseem loj zog tus hma thiab. Thaum no ua rau cov neeg nyob rau ntawm sam phiaj ntawd, lawv yoob thiab lawv ntshai tag, tiam sis lawv sawv daws kuj hais tias ntawm no yog txuj ci khawv koob xwb, nej tsis txhob ceeb tsis txhob ntshai. Lawv mam rov qab ntsia. Vaj Lis Xeeb thiab tus tub rog no txawm nyooj nrov me mlaug me mlaug nge nge los sib dua. Koj dua kuv kuv dua koj, koj dua kuv kuv dua koj, koj npuaj kuv kuv npuaj koj li. Ib pliag ntshis xwb Vaj Lis Xeeb txawm tib npuaj teg rau tus hma, tus hma dov dov. Thaum no ces tus hma lub cev kuj rov qab yees los ua kiag nws lub cev Hmoob, Vaj Lis Xeeb lub cev kuj rov qab yees kiag los ua cev Hmoob. Thaum no ua rau cov neeg pej xeem thiab cov txiv huab tais nyob rau txhua txhua lub nroog lawv paub hais tias cov los txog rau zaum kawg no muaj txuj ci siab thiaj li los txog rau zaum kawg no, thiab txawj txuj ci ntau tsav ntau yam thiaj li xa maj sib tw los txog rau zaum uas yuav tau los ua txiv huab tais Vaj Hmoob peb tug tub rog nyob rau ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob ib sab. Tus hma ces nws thiaj li tais Vaj Lis Xeeb lawm, nws lub cev rov qab los ua yog ib tug tub rog. Ces nws txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, tus phooj ywg, kuv nyoo tais koj lawm, es koj lub npe hu li cas, thov qhia kuv thiab puas tau? Vaj Lis Xeeb txawm hais rau nws hais tias, tau kawg, kuv lub npe hu ua Vaj. Tab sis Vaj Lis Xeeb nres kiag lawm. Vaj Lis Xeeb mam rov qab hais tias, kuv lub npe hu Xyooj Tsab no. Vaj Lis Xeeb thiaj li qhia hais tias hu Vaj Lis Xeeb no, tiam sis Vaj Lis Xeeb ho nres lawm. Uas tus tub rog no txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, phooj ywg, kuv lub npe hu ua Yeej Muas no. Yog hais tias muaj sij hawm no tuaj ncig rau ntawm peb lub vaj loog tuaj ua si ntawm peb thiab. Nws txawm mus lawm, Vaj Lis Xeeb txawm sawv nyob rau ntawm sam phiaj. Vaj Lis Xeeb thiab peb tug tub rog uas tshaj lij tshaj plaws, lawv thiaj li los sawv nyob rau ntawm sam phiaj dua lug. Thaum no txiv huab tais thiaj li mam los muab khoom plig rau lawv peb leeg ntawd. Txiv huab tais Vaj Hmoob nws kuj muab tau 30 choj nyiaj coj los rau lawv peb tug tub rog uas tshaj lij tshaj plaws, kom lawv coj mus siv, siv dab tsi los yeej meem siv. Vaj Lis Xeeb ces nws tsis muaj chaw siv, Ces nws txawm muab rau txiv huab tais Thoj Lwm hais tias kom txiv huab tais Thoj Lwm nqa mus tsev, yog hais tias thaum twg Vaj Lis Xeeb yuav siv ces Vaj Lis Xeeb mam li los hais txiv huab tais Thoj Lwm xwb. Ces txiv huab tais Thoj Lwm txawm txais 10 choj nyiaj ntawd, ces txiv huab tais Thoj Lwm txawm mus tsev lawm. Ho nyob li ntawd uas ob tug txiv huab tais uas ob tug tub rog uas tau yeej nrog Vaj Lis Xeeb nyob no los nkawd kuj mus tsev tas lawm thiab. Tshuav ob tug tub rog nrog Vaj Lis Xeeb nyob ua ke ntawm no, muaj ib tug lub npe hu ua Nuj Yob, ho ib tug lub npe hu Nuj Qias. Nkawd ob leeg no los yeej puav leej muaj txuj ci tshaj lij siab kawg nkaus thiab. Tiam sis ho tsis tau paub hais tias xyov muaj ib yam li Vaj Lis Xeeb los xyov yog tsis tshaj li Vaj Lis Xeeb. Cov tub rog loj txawm los hais rau lawv peb leeg hais tias, nej peb leeg ntawm koj pes so tau, tag kis nej npaj tuaj kawm txiv huab tais txoj kev txoj cai nyob rau ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog no. Vaj Lis Xeeb lawv txawm mus so lawm. Tag kis pom kev xwb, cov tub rog twb los coj Vaj Lis Xeeb lawv mus ntsib txiv huab tais nyob rau puag tom ib lub tuam tsev loj loj. Vaj Lis Xeeb lawv mus txog, ces txiv huab tais mam li los nug lawv ib lub npe zuj zus hais tias koj hu li cas kuv hu li cas. Txawm noog Nuj Yob thiab Nuj Qias nkawd, nws qhia nkawd ob lub npe rau tag, txawm los nug rau Vaj Lis Xeeb hais tias, koj ne koj lub npe hu li cas? Vaj Lis Xeeb txawm hais tias, kuv lub npe hu Vaj. Tiam sis Vaj Lis Xeeb nres kiag lawm, txiv huab tais Vaj Hmoob txawm hais tias, koj lub npe hu li cas no? Vaj Lis Xeeb hais tias, kuv lub npe hu Vaj Xyooj Tsab no. Tus txiv huab tais no txawm hais tias, koj hu Vaj Xyooj Tsab no, zoo nkaus kuv twb yuav paub koj. Koj niam thiab koj txiv npe hu li cas thiab ho nyob qhov twg? Thaum no Vaj Lis Xeeb txawm hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, kuv yog ib tug me nyuam ntsuag xwb, kuv tsis muaj niam tsis muaj txiv, uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd twb tau tso kuv tseg puag thaum kuv muaj hnub nyoog thaj tsam li 5 lub xyoos ntawd lawm. Txiv huab tais Vaj Hmoob txawm hais tias, zoo kawg zoo kawg. Txiv huab tais Vaj Hmoob txawm ntsiag to lawm xwb. Txiv huab tais Vaj Hmoob yeej xav tias Vaj Lis Xeeb yuav tsum muaj ib yam zais tiam sis lawv coob coob nyob no, ces Vaj Lis Xeeb tsis kam qhia xwb. Txiv huab tais Vaj Hmoob nws txawm los qhia txog txoj kev cai nyob rau hauv txiv huab tais Vaj Hmoob lub vaj loog no hais tias yuav ua li cas ua li cas, thiab txawm los qhia txog Vaj Lis Xeeb lawv txoj hauj lwm uas lawv tuaj ua thawj tub rog nyob rau zaum no. Vaj Lis Xeeb lawv txoj hauj lwm txiv huab tais xav kom lawv ua, ces yog lawv tshawb nrhiav cov neeg phem, neeg ntxeev siab nyob rau ntawm txiv huab tais lub vaj loog no, seb leej twg ho yog neeg phem, leej twg ho yog neeg ntxeev siab. Txiv huab tais txawm muab piav piav qhia li no rau Vaj Lis Xeeb thiab Nuj Yob thiab Nuj Qias lawv tag, ces txiv huab tais nws txawm pais lawm, ces kom lawv maj mam soj raws ntawm tej vaj loog no thiab tawm mus rau sab nraud, txhawm rau qhov mus soj kom tau tus neeg uas ntxeev siab nyob rau ntawm lawv lub vaj loog no. Tab sis txiv huab tais nws kuj hais rau Vaj Lis Xeeb lawv hais tias, yog hais tias lawv xav soj kom tau thiab lawv xav kom pom tau tus neeg phem no, ces lawv yuav tsum hnav khaub ncaws zoo ib yam neeg pej xeem dog dig xwb, kom lawv txhob hnav khaub ncaws tub rog. Vaj Lis Xeeb lawv kuj ua li txiv huab tais hais thiab. Ces txiv huab tais nws txawm mus lawm, Vaj Lis Xeeb lawv los so txaus, ces lawv mam li tawm tuaj mus soj nyob rau sab nraum vaj loog sab nraud, thiab soj raws tej tub rog, seb tus twg yog tus yuav xoom ntxeev siab rau txiv huab tais Vaj Hmoob. Lawv txawm soj soj los tau kiag 15 hnub, ua cas muaj ib hnub Vaj Lis Xeeb thiab Nuj Yob nkawd tawm mus nyob rau sab nraud tawm mus soj neeg, ho Nuj Qias nws soj nyob rau hauv vaj loog. Vaj Lis Xeeb thiab Nuj Yob nkawd txawm pom ib tug thawj tub rog uas yog tus thawj tub rog loj nyob rau ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob ib sab, nws lub npe hu ua Yaj Vam Txhiaj no. Yaj Vam Txhiaj no txawm caij ib tug txiv nees liab liab tuaj mus dhau plaws ntawm vaj loog. Vaj Lis Xeeb txawm hais rau Nuj Yob hais tias, Npawg Nuj Yob, uas koj rov qab mus hauv tsev, mus nrog npawg Nuj Qias nyob hauv tsev, tso kuv soj tus thawj tub rog loj no seb nws mus dab tsi na. Vaj Lis Xeeb txawm los nthos nkaus ib tug nees, txawm lawv liag tus thawj tub rog loj qab, tiam sis Vaj Lis Xeeb ho tsis caum kom laib thiab, nws ho maj mam soj xwb. Nyob rau lub caij nyoog no, ces tab tom tav su, ces muaj neeg caij nees coob coob li, caij nees mus los caij nees mus los. rau qhov tias muaj neeg muaj khoom nyob rau ntawm ob pab ke coob li coob. Ces tus thawj tub rog loj nws pais lawm los nws thiaj tsis nco qab ceev faj Vaj Lis Xeeb li. Tus thawj tub rog loj txawm pais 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 dua puag tom ub lawm. Vaj Lis Xeeb maj mam soj maj mam soj lawv qab neeg coob coob, ces tus thawj tub rog nws tsis nco qab ceev faj hais tias tsam muaj neeg soj. Vaj Lis Xeeb mus txog nyob rau ntawm uas ib lub khw, ua cas tus thawj tub rog ntawd ho txawm mus nres nyob rau ntawm ib lub tsev. Ua cas tus thawj tub rog ntawd txawm thau tau ib tsab ntawv coj mus cev rau uas ib tug neeg nyob rau ntawm ib lub khw so. Cev rau tus neeg ntawd tag, ces tus tub rog loj nws txawm lem fiav rov qab los lawm xwb. Vaj Lis Xeeb nres tom no ces Vaj Lis Xeeb txawm teb pais kiag nram qab ke lawm, ua rau tus tub rog ntawd twb tsis pom Vaj Lis Xeeb. Thaum tus tub rog no pais dhau lawm ces Vaj Lis Xeeb mam li pais rau tom lub tsev uas thaum puag ta tus tub rog no cev tsab ntawv rau tus tub rog ntawd. Vaj Lis Xeeb mus txog, tiam sis muaj neeg coob coob li Vaj Lis Xeeb tsis paub hais tias tus puag ta uas tus tub rog ntawd cev tsab ntawv rau es yog tus twg li. Vaj Lis Xeeb txawm mus saib saib tag xwb ces Vaj Lis Xeeb tsis pom qab hais tias xyov yog tus twg li, vim rau qhov tias tib co hnav khaub ncaws zoo yam nkaus xwb ces Vaj Lis Xeeb tsis paub lawm. Ces Vaj Lis Xeeb txawm rov qab los tsev. Vaj Lis Xeeb mam li los qhia rau Nuj Qias thiab Nuj Yob nkawd hais tias, Ob tug npawg, hnub no kuv soj tus thawj tub rog loj qab, thawj tub rog Yaj Vam Txhiaj no, nws mus txog rau tom ib lub khw, nws txawm nqa tau ib tsab ntawv mus cev rau ib tug neeg hnav khaub ncaws dawb dawb nyob rau ntawm lub khw ntawd. Tiam sis thaum kuv mus txog rau ntawm lub khw ntawd, muaj neeg coob heev uas kuv twb mus txog rau ntawm lub khw ntawd, tiam sis ho tsis paub hais tias xyov tus thawj tub rog cev ntawv rau yog tus twg, ces muab tsis laib nws tsab ntawv los. Vaj Lis Xeeb txawm hais rau Nuj Yob thiab Nuj Qias nkawd hais tias, Peb yuav ua dab tsi los peb maj mam ua. Nuj Yob thiab Nuj Qias nkawd txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, Uas peb cia li muab coj mus qhia kiag rau txiv huab tais, kom txiv huab tais muab tus thawj tub rog no txhom xwb. Vaj Lis Xeeb txawm hais rau nkawd hais tias, Peb cia li mus hais xwb, tus thawj tub rog no nws nyob ze rau ntawm txiv huab tais ib sab dua peb. Txawm peb mus hais los txiv huab tais nws yuav tsis ntseeg peb, vim rau qhov hais tias uas peb tsis muaj pov thawj. Yog hais tias peb muaj pov thawj lawm, peb yeej yuav tsum ua tau xwb. Nuj Yob thiab Nuj Qias nkawd txawm hais tias, Yog, yog, yog li koj hais. Ces lawv txawm maj mam, lawv paub hais tias tus thawj tub rog loj ntawd xa ntawv mus li ntawd lawm, yuav tsum yog tus neeg ntxeev siab mus li. Lawv peb leeg txawm maj mam soj maj mam soj nyob rau hauv vaj loog no mus rau sab nraud. Lawv txawm soj mus tau ib hlis tom qab, tab sis yeej tsis pom tus tub rog no uas txawm txav dab tsi li thiab. Ua cas muaj ib hmo Vaj Lis Xeeb txawm tawm tuaj mus noj mov nyob rau ntawm ib lub khw nyob ze ze rau ntawm lub vaj loog. Thaum no zoo nkaus twb lig lig tsawv lawm, thaj tsam li 9 moos mus rau 10 moos, txawm pom ib tug tub rog me txawm tawm hauv vaj loog tuaj mus lawm caij ib tug txiv nees. Vaj Lis Xeeb paub kiag hais tias tus no ces yuav tsum yog neeg ntxeev siab lossis yuav tsum yog thawj tub rog loj nws txib kom tawm tuaj mus. Vaj Lis Xeeb thiaj li los kiag rau pem vaj loog pem no, los caij kiag ib tug txiv nees ncaj qha lawv qab tus neeg no. Ua cas txawm tuaj mus rau puag tom lub tsev uas hnub i tus thawj tub rog nws tuaj mus thiab. Mus txog rau tod, Vaj Lis Xeeb saib ua cas tus tub rog ntawd txawm thau tau ib tsab ntawv nyob rau hauv plab tsho mus cev rau ib tug neeg. Ntawm ntawd mas muaj neeg coob coob tas zog li os. Ces nws txawm thau tau ib tsab ntawv cev rau tus tub rog no lawm thiab. Thaum no Vaj Lis Xeeb paub hais tias tus tub rog no tau ib tsab ntawv lawm ces Vaj Lis Xeeb yuav tsum txeeb kom tau tsab ntawv ntawd, saib tsab ntawv ntawd yog sau dab tsi nyob rau hauv. Vaj Lis Xeeb txawm tos tos tus tub rog ntawd los dhau plaws Vaj Lis Xeeb tom ntej no. Lub sij hawm ntawd twb tsaus ntuj lawm, Vaj Lis Xeeb thiaj li lawv nws tus nees lawv qab los kiag, tab sis Vaj Lis Xeeb kuj ntoo lub kaus mom npog ntsej muag. Ces Vaj Lis Xeeb los caum nkaus tau tus nees no xwb ces Vaj Lis Xeeb txawm hais tias, Nres, nres ntawm koj. Tus tib neeg ntawd txawm nres dheev, Koj yog leej twg? Kuv yuav yog leej twg los tsis tseem ceeb, kuv xav tau tsab ntawv thaum puag ta uas lawv muab rau koj ntawd xwb. Tus tib neeg no txawm hais rau Vaj Lis Xeeb hais tias, Vim li cas kuv thiaj yuav muab rau koj? Zam kev ces zam, tsis zam ces kuv mus lawm. Nws txawm tib ntaus nees rov rhev los rau ntawm Vaj Lis Xeeb. Vaj Lis Xeeb yeej tsis ntshai li ntag. Vaj Lis Xeeb thiaj li cuam ya mus tib nrig rau tus neeg no poob thav hauv av. Vaj Lis Xeeb los muab tsuj kiag, koj puas muab tsab ntawv puag ta los? Yog hais tias koj tsis muab los koj yuav tsum tuag. Vaj Lis Xeeb npog ntsej muag zoo zoo lawm, ces tus neeg no nws tsis paub Vaj Lis Xeeb, nws txawm thau rau hauv plab tsho los tau ib tsab ntawv. Tiam sis nyob rau ntawm tsab ntawv no Vaj Lis Xeeb tsis paub xwb. Nws yeej ntim ob peb tsab ntawv nyob rau hauv nws plab tsho, tiam sis tsab ntawv qhuav xwb, ho tsab tiag tiag ces nws twb muab cia rau nws ib qho chaw lawm. Vaj Lis Xeeb ntho nkaus, ces Vaj Lis Xeeb txawm los caij Vaj Lis Xeeb tus txiv nees lawm. Noj qab thiab nyob zoo rau tsoom saib tsoom mloog sawv daws uas nej tseem caum los txog ntua rau lub sij hawm kawg nkaus no. Nyob li ntawm Vaj Lis Xeeb ntu 14 ces kuj muab tham coj los xaus tseg li no, es cia peb mam li pais sib ntsib Vaj Lis Xeeb nyob rau ntu 15 seb ho zoo li cas, es ua tsaug.